Mari dage sipesikap pusuhta, bengket kita ku pekan doa berngi si pepituken, radu ras kita muji Dibata i bas Kitab Ende-endenta 468, siendeken kari ayat si pemena. Tuhan, demi aku selalu kesatNdu. Tuhan, demi aku selalu kesatNdu. Pusuhku bagi tambe kubaba ku pancurNdu. Tuhan, demi aku selalu kesatNdu. Ope bengket kita ku bas kata penaruh, mari sipesikap pusuhta, ertoto kita i bas pusuhta pribadi lepas pribadi, sibenaken. Mejuah-juah man banta kerina turang ras senina, i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Sikataken bujur man Tuhan Dibata, erkiteken iberekenNa kesempaten man banta lako ngikuti kebaktin pekan doa seh ku berngi si pepituken enda. I bas berngi enda kita ipersingeti gelah ertoto syafaat guna kerina bagi si ilakoken Tuhan Yesus. Ia ertoto guna kerina kalak si tek, gelah ersada kerina alu bage teridah tuhu-tuhu mehuli. Kerina kalak si enggo tek man Dibata banci nggeluh guna kemulian Dibata dingen jadi usihen i bas doni enda. Bage me ibabai pe kita ertoto syafaat guna kerinana gelah banci mulihi mehuli dingen tetap mehuli. Gelah doni ras kerina isina banci mpermuliaken Tuhan Dibata. Mari dage sipeteneng pusuhta, sibengketi kebaktinta enda. Alu radu ras kita muji Tuhan, sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden 202, siendeken ayat si peduaken. Ola lupa toto bana ras kataken bujur pe. Mbue kapen pemerena, ola lupa kita e. Ernalah gelah kutus min gelah. O Yesusku, bahan aku ernalem gelah. I bas gelar Dibata Bapa si enggo nepa manusia, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si enggo ertoto kerna manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngajari manusia ertoto i bas geluhna, perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas AnakNa Yesus Kristus, ras i bas Kesah Si Badia nari. Amin. Erdahinlah guna kiniulin kuta-kuta ku ja kam enggo kubuang jadi tabanen. Ertotolah guna keperlun kuta e, Sebab adi sikap ia, kam pe ikut sikap. Jeremia 29 ayat 7. Malem kal ateta i bas pengajaren Dibata, e maka tetap kita erpengendes dingen ertoto bas geluhta. Sipuji Tuhan alu rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 94 ayat si pemena saja. O Tuhan Yesus, si nggemgemi kerina. O Tuhan Yesus, si nggemgemi kerina, Kam bas Bapa nari e. Kam kukelengi, Kam me kupuji, Kam me, o Yesus, Tuhanku. Pertoton e me pengendesen geluh man Dibata. E maka tetaplah ertoto. Kitab Ende-enden 332, totonta begikenna keleng atena kita. Totonta begikenna keleng atena kita, ertoto isuruhna, em si ngena atena. I bas toto, siendesken me kerina kecibal geluhta man Tuhan, maka Ia si pekena-kenasa. Mbelin kal kuasana ras perkuah atena, si pindo, si erguna, la terpuji gelarna. Ulih kalak si ertoto e me ngaloken kemalemen ate idur Tuhan Dibata nari. Useken min damendu, kuasailah geluhku. Kam me ulu geluhku, Tuhan, Kam penebusku. Kegeluhen manusia megati kurang i bas ertoto. Kurang notoken dirina jine i bas gegeh, kepentaren, dahin, sekolah ras si debanna. Notoken jabuna, notoken keluargana, notoken perpulungenna, notoken bangsa ras negara. Tuhu-tuhu kurang denga ertoto. Siakuken kekurangenta dingen mindo pengalemi dosa idur Tuhan Dibata nari. Kitab Ende-enden 203 ayat 2, salah dosa la terkira. Salah dosa. Pengarapenta maka Dibata me si njayam geluh suruh-suruhenNa, maka tutus erdahin, ndahiken dahin si enggo ialokenNa. Sisehken pengarapenta man Tuhan. Kitab Ende-enden 198 ayat 2 ras 3. Mbue si erlebuh bangku, maka aku min nilah. Mbue si erlebuh bangku, maka aku min nilah. Tapi enggo tetap ukurku, Kam me kuikutkenlah. I bas paksa aku kote, pegagai aku min. KataNdu gelah kupake, maka aku terkelin. Ayat 3, Tuhan mekatep tuhu, celus aku guling pe. Je minter dudurken tanNdu, gelah la aku bene. O Tuhan, mekatep tuhu, celus aku guling pe. Je minter dudurken tanNdu, gelah aku la bene. Yesus, gelarNdu kulebuh, sampad aku, o Tuhan, i bas tanNdu aku nggeluh, jadilah bage min bas. Mari ertoto kita guna ndengkehken Kata Dibata. Bapa si ni Surga, kami enggo sikap, Bapa, tole iajari kerna KataNdu. Petunggungken kami ngaloken KataNdu i bas pekan kami berngi si terakhir enda, berngi si perpudi enda. Gelah tetap KataNdu e jadi gelemen man kami, jadilah kami kerina pendoa-pendoa syafaat, nandangi diri kami bage pe kalak si deban. Terpuji Kam, Bapa, erkuasa kami i bas KataNdu. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Senina ras turang si kukelengi bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi renungenta i bas pekan doa berngi si terakhir enda, ibuat i bas Injil Johanes 17 ayat 20 seh 26. Kuogeken man banta. Johanes 17 ayat 20 seh 26. Aku ertoto labo saja kerna ia, tapi pe kerna kerina kalak si tek man bangKu erkiteken berita si ipesehna. O Bapa, ertoto Aku man bandu gelah ersada min ia kerina. Ersadalah min ia ras kita, bagi Kam ersada ras Aku, janah Aku ersada ras Kam. Ersadalah min ia gelah tek doni enda maka Kam me si nuruh Aku. Kemulian si iberekenNdu man bangKu enggo Kubereken man bana, gelah ia ersada bagi Kam ersada ras Aku. Aku ersada ras ia, janah Kam ersada ras Aku, gelah ia pe min tuhu-tuhu ersada. Alu bage tek doni enda maka Kam si nuruh Aku, janah idah doni enda maka keleng ateNdu ia bagi keleng ateNdu Aku. O Bapa, ateKu min gelah kalak si enggo iendeskenNdu man bangKu ersada ras Aku i bas inganKu, gelah banci idahna kemulian si iberekenNdu man bangKu, sebab Kam engkelengi Aku, ope denga pe doni enda ijadiken. O Bapa si bujur, doni enda la nandai Kam, tapi Aku nandai Kam kap. Janah kalak si enggo iendeskenNdu man bangKu pe meteh maka Kam me si nuruh Aku. Kam enggo kupetandaken man bana, janah kuterusken me bage, gelah keleng atendu si iberekenndu man bangku seh pe man bana, bage pe gelah ersada aku ras ia. Enda me si jadi ogenta i bas kita ngelakoken Pekan Doa berngi si perpudi enda, berngi si pepituken. Alu tema si seh man banta i bas berngi enda, ertoto syafaat guna kerinana. Ertoto syafaat guna kerinana. Senina turang si kukelengi, kai kin erti syafaat? Syafaat enda banci idefinisiken sada pertoton si badia. Doa yang kudus, penuh keyakinan dan dengan tekun, yang dengannya seorang memohon dengan sangat kepada Allah demi seorang atau beberapa orang lain yang benar-benar membutuhkan campur tangan Allah. Berarti kataken pengertin pertoton syafaat e me, pertoton si sehken kita alu sungguh-sungguh man Dibata, nandangi sekalak ntah pe lebih, tapi kalak si deban, si tuhu-tuhu memerluken campur tangan Dibata. Pertoton syafaat enda pe, enda rusur ikataken berdoa bagi orang lain. Sekalak si ertoto syafaat, tapi pendoa syafaat adalah seorang yang peduli terhadap dunia sekitarnya. Seorang yang peka terhadap sekelilingnya. Jadi ketika ikataken pendoa syafaat adalah orang yang terlebih dahulu peka terhadap orang yang ada di sekitarnya, peka terhadap orang yang ada di sekelilingnya. Jadi pendoa syafaat. Selama 7 berngi, bahkan 10 wari GBKP ertoto, kita enggo ngerana kerna pendoa syafaat. Ise kin pendoa syafaat? Pendoa syafaat e me kerina kalak Kristen. Kerina kalak si erkiniteken si enggo ipilih Kristus, kitalah pendoa syafaat. Jadi ertoto syafaat e labo hanya dahin serayan Tuhan. Labo hanya dahin pertua ras diaken, pandita. Labo hanya idahiken i bas gereja. Labo hanya pertoton syafaat e kenca dung persembahan pertoton syafaat. Lakoken bas PJJ, lakoken bas PA, lakoken bas gereja kebaktin Minggu, la e ngenca. Ikataken pertoton syafaat, uga kita jadi kalak si ertoto i bas kerina dampar kegeluhenta. La hanya i gereja, tapi bas rumahta tep-tep wari kita jadi pendoa syafaat. Katawari kita ertoto syafaat, enda kita ngaturkenca. Banci erpagi-pagi, banci ciger, banci karaben, banci berngi. Si penting seorang pendoa syafaat adalah orang yang peduli terhadap orang yang ada di sekelilingnya. Orang yang peduli terhadap orang lain, orang yang peka terhadap kebutuhan orang lain. E me ikataken pendoa syafaat. Senina turang si kukelengi, si jadi bahan renungenta i bas Johanes 17 ayat 20 seh 26. Enda Johanes 17 enda, i bas abad ke-16, enda igelari doa Tuhan Yesus Imam Besar. Ntah pe doa agung. Ya, doa Tuhan Yesus Imam Besar atau doa agung. Mulai sada perikop i bas Johanes 17 mulai ayat 1 nari, Tuhan Yesus berdoa untuk dirinya sendiri, ayat 1 sampai 8, bahwa Yesus siap melakukan tugas misi keselamatan. Enda nandangi Yesus itangkap, ipakuken, nandangi Yesus ngenanami kiniseran, e maka ertoto ia, "Aku enggo sikap." E maka si peduaken ayat 9 seh 19, Tuhan Yesus ertoto man murid-muridNa. Ajar-ajarNa, rasul, si paksa e enggo ras-ras Tuhan Yesus kurang lebih 3 tahun. Si jadi bahan renungenta enda, ayat 20 seh 26, ketika Tuhan Yesus berdoa bagi semua orang percaya, ntah pe kalak Kristen. Orang percaya yang percaya melalui pemberitaan murid-murid. Jadi ayat 20 seh 26 enda, uga Tuhan Yesus ertoto nandangi kalak si enggo tek erkiteken pengajaren si ibereken murid-murid, kata percaya ipake i jenda terus-menerus. Yang percaya terus-menerus oleh pemberitaan mereka. Berarti Yesus berdoa bukan hanya bagi orang Kristen, orang yang sudah percaya pada masa itu, tapi Yesus berdoa kepada orang Kristen dari masa ke masa. Perbahan kita, kalak si erkiniteken, kalak Kristen si lit i bas jaman genduari enda, e me hasil dari pemberitaan murid-murid, rasul-rasul. Kita enda me si itotoken Tuhan Yesus, e maka bersyukurlah. Ternyata kita orang Kristen adalah orang yang sudah didoakan Tuhan Yesus. Kita enda me si kataken Yesus ndai orang percaya oleh pemberitaan murid-murid. Erkiteken Paulus, erkiteken Petrus, erkiteken rasul-rasul si deban, e maka kita jadi kalak Kristen genduari. Jadi doa Tuhan Yesus dalam Johanes 17 ayat 20 sampai 26, e me pertoton man banta kalak Kristen. Arah pertoton agung, Imam Agung enda, Tuhan Yesus teridah i je, uga Yesus ncidahken misi menjangkau seluruh dunia. Yesus ertoto nandangi kerina kalak si erkiniteken. Sepanjang pelayanenNa pe, Yesus ertoto man kerina manusia. Jadi Yesus teridah gambaren pendoa syafaat yang utama. Dia berdoa bagi seluruh orang, bagi seluruh manusia, itotokenNa kerinana. Jadi kataken ertoto syafaat guna kerinana, jadi teladan man banta, e me Yesus Kristus, yang merupakan pendoa syafaat nandangi kerina ajar-ajarNa, menjadi pendoa syafaat bagi seluruh orang percaya, pendoa syafaat bagi Anda dan juga saya. Jadi Yesus adalah pendoa syafaat yang agung si banci jadi usihenta. Senina turang kekelengen i bas Tuhan Yesus Kristus. Kai kin isi pertoton Tuhan Yesus? I bas Johanes 17 ayat 20 seh 26 enda. Guna kai kin kita, ntah pe kai sura-sura Yesus arah dirinta, maka kita itotokenNa? Si pemena e me, isi pertoton Tuhan Yesus e me kiniersadan. Gelahna ia pe ersada. Gelahna ersada min ia kerina, ayat 21. Bagi Kam, Bapa, ersada ras Aku, bagi Aku ersada ras Kam, bage pe min ia kerina, kalak si erkiniteken ersadalah. Senina turang si kukelengi, itotoken Yesus kalak Kristen ersada. Ersada. Ersada si nimaksud enda labo kiniersadan organisasi. Labo berarti kerina gereja-gereja dengan bendera yang sama. Ya. Tapi kiniersadan pertendin si erpalasken nggeluh i bas keleng ate. Si erpalasken kiniteken nandangi Kristus. Si erpalasken i bas keleng ate dingen tetap ncidahken keleng ate man doni enda. Jadi itotoken Tuhan Yesus kalak Kristen. Itotoken Tuhan Yesus kita, gelah kerina min kita ersada, ersada i bas pertendin, kesatuan rohani yang Allah mau bagi kita. Kiniersadan pertendin, kesatuan Injil, kalak Kristen itebus alu dareh si seri, e me Kristus. E me si mpersadaken kita. Tujun kiniersadan. Adi ndai enggo Yesus ertoto me bage, gelah ersada min ia kerina. Engkai maka perlu itotoken Yesus kita ersada? Gelah arah kiniersadan e kita banci jadi saksi man doni enda. Ikataken Tuhan Yesus ndai, i bas Ia notoken dirinta kalak Kristen. Gelahna banci itandai kalak Kam arah Ia. Gelah arah kalak si erkiniteken, Banci itandai kalak ise kin Dibata si tuhuna. Jadi kinirsadan e perlu. Kinirsadan e tujunna gelah kita banci jadi saksi man doni enda, mbabai kalak si deban erkiniteken man Kristus Yesus. Senina turang si kukelengi, Tuhan Yesus labo ertoto gelah kerina ajar-ajarNa jadi sada. Tapi Tuhan Yesus ertoto gelah kerina ajar-ajarNa banci ersada, atau satu adanya i bas bahasa Indonesia. Nuduhken ku bas sada kinirsadan si la erpeltep-peltep, ntah pe terus-menerus bersatu. Senina turang si kukelengi, temanta i bas berngi si pepituken enda, si lakoken kita secara online, ngatakenca ertoto syafaat guna kerinana. Ertoto syafaat guna kerinana. I bas berngi pepituken enda ibabai kita ngusih Yesus si jadi pendoa syafaat guna kerinana. Kita enggo ngelakoken pekan doa, ertoto nandangi perpulungen, ertoto nandangi bangsa negara, ertoto nandangi isi jabunta. Ertina kita ibabai ertoto nandangi kerinana, la terjeng manusia, tapi doni enda pe. E jadi topik doa man banta. Kita mbaba keselamaten bagi ndai tujun kinirsadanta, gelah kita banci jadi saksi man doni enda. Kalak Kristen si ertoto, orang Kristen yang menjadi pendoa syafaat adalah orang Kristen yang mampu menjadi saksi bagi dunia ini. Arah kegeluhenta erteremna kalak si erkiniteken. Invocatio enda ndai bas kitab Jeremia ikataken, "Ertotolah nandangi kuta i ja kam kutamaken. Sebab kai? Adi sikap kuta e, kam pe ikut sikap." Enda me alasenta maka kita ertoto syafaat guna kerinana. Ertotolah nandangi jabunta, sebab sikap jabunta, kam pe sikap. Ertotolah nandangi perbulangen, ndehara, anak-anak. Adi sikap perbulangen ras anak-anakta Moria, kita pe ikut sikap. Adi mehuli ndehara ras anak-anakndu Mamre, kam pe mehuli. Adi sikap ia, kam pe sikap. Ertotolah nandangi sekelewetta, keluarga besarta. Ertoto nandangi orang tua, senina. Enggo nge jadi topik doanta. Seninanta. Maun-maun ntah nembeh gia ateta. Maun-maun ntah la gia bagi ukurta. Tapi ertoto kita man Tuhan. Seninanta jadi topik doa syafaatta. Orang tuanta. Adi sikap ia, kita pe sikap. Ertoto nandangi sekelewetta masyarakat, i sekelewetta. Ertoto nandangi Kota Batam, pemimpin bangsanta, pemimpin kotanta. Adi sikap ia, kita pe sikap. Ertoto nandangi negaranta. Sebab adi sikap negaranta, kita pe sikap. Senina turang si kukelengi, mari menjadi pendoa syafaat dalam keseharian kita. Dalam keseharian kita, kita berdoa syafaat. Ikataken berdoa syafaat, berdoa bagi orang lain. Satu atau lebih yang betul-betul membutuhkan pertolongan Tuhan. Saya yakin, yakin aku, adi kataken pendoa syafaat, enggo pasti ia nggeluh i bas pertoton. E bage, labo banci sitotoken kalak si deban, adi kita pe la sitotoken dirinta, enggo pasti. Tapi uga kita muat bagin notoken kalak si deban, kerinana perlu itotoken kita. Sekalak teolog gelarna Dietrich Bonhoeffer, i bas bukuna judulna Hidup Bersama, nina, seorang Kristen memerlukan orang Kristen lainnya untuk mengucapkan firman yang menguatkan, untuk berulang kali berdoa untuk menguatkan. Dietrich Bonhoeffer ngatakenca hidup bersama sebagai orang Kristen memerlukan orang Kristen yang lainnya menyampaikan firman, berdoa terus-menerus supaya dikuatkan, saling menguatkan. Ya, maka i bas kita ikataken berdoa syafaat, kita ibabai saling menguatkan i bas totonta. E maka enggo seh kita 10 wari enggo sidungi, 10 wari GBKP ertoto, marilah erkomitmen. Adi sedekah enda kita mekisat ertoto, ulanai. Jadilah pendoa syafaat. Adi sedekah enda kita ertoto, adi lit perbebenta ngenca sekali enda, ulanai. Ertoto e jadi gaya hidupta, jadi kehidupan kita sehari-hari. Adi sedekah enda dirinta ngenca sitotoken, ku lebe enda ulanai. Totoken kalak si deban. Seorang pendoa syafaat adalah seorang yang peduli terhadap orang lain. Mediate kita sinen, oh kai keperlunna. La gia ngasup aku merekenca, notokencalah gia. Jadilah pendoa-pendoa syafaat. Menjadi pendoa syafaat dalam keseharian kita. Ertotolah katawari paksa pe. Pendoa syafaat labo serayan Tuhan ngenca. Pendoa syafaat labo i gereja ngenca ilakoken, tapi pendoa syafaat adalah orang yang sudah menerima Kristus. Kita si enggo itotoken Kristus, gelah tetap kita pe banci notoken kalak si deban. Semangat menjadi pendoa-pendoa syafaat, ula mekisat ertoto, totokenlah kerinana, jabunta, gerejanta, ertotolah guna kiniulin. Sabap adi sikap ia, kita pe ikut sikap. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, la cukup 2 jam sada wari kami ertoto. Tapi kami ertoto terus-menerus. Ajari kami berkomitmen gelah setiap wari iban kamilah jam doa kami, jam doa syafaat. La diri kami, keluarga kami ngenca itotoken kami, tapi ertoto kami pe man kalak si deban, turang senina, orang tua, sekelewet kami, keluarga besar kami, sangkep nggeluh kami, perpulungen sada sektor, arisen-arisen kami, runggun gereja si erdahin, pandita, pertua, diaken i bas runggun kami, ertoto nandangi pemimpin kami, baik tingkat RT, RW, seh ku pemimpin si tertinggi, wali kota, gubernur, presiden kami. Ertoto kami nandangi bangsa kami, ertoto kami nandangi tinepa si deban. Jadilah kami pendoa-pendoa syafaat dalam keseharian kami, Bapa. Jadilah kami mesbah doa yang berdoa bagi keselamatan orang lain. Adi sedekah enda kami mekisat ertoto, ajari kami. Adi sedekah enda la lit waktu kami ertoto, tuktuk pusuh kami. Adi sedekah enda kami ertoto man diri kami ngenca, pepanken kataNdu ku bas pusuh kami, Bapa. I bas gelar Yesus pasu-pasu dage kataNdu enda. Amin. Senina turang si kukelengi, mari dage ras kita tedis, ras-ras kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si siokeliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Enggo banci kam kundul? Mari dage siendesken persembahenta asa gegeh ras kinilitenta. Masmur 50 ayat 23 nina, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini." Siendesken persembahenta man Tuhan, rende kita Kitab Ende-enden nomor 315, siendeken ayat si pemena saja. Si mpertuhu pemereNdu, Mari ertoto kita i bas doa syafaatta. Bapa si ni Surga, ertoto kami man bandu i bas pertoton syafaat kami. Ertoto kami kerna persembahen si enggo ipepulung kami. Labo ban litna, Bapa, tapi ersuruh ukur kami ngataken bujur. Aloken Kam. Ertoto kami nandangi kerina perpulungen, gelah tetap ngasup notoken dirina. Gelah kami mbereken waktu kami guna ertoto, guna diri kami. Bage pe ertoto syafaat kerna keluarga, kerna perpulungen gereja, bangsa, negara, pemimpin kami. Ajari ngawan perpulungenndu, Bapa, gelah kami jadi pendoa-pendoa syafaat i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Melala denga kal kami kurang ertoto, amin gia kami enggo ndekah jadi kalak Kristen. Megati denga ibentasi kami sada wari e, alu la lit sekali pe ertoto. Bapa, ajari kami, gelah kami pe erbahan komitmen ertoto alu tutus. I bas selitna pandemi COVID-19 enda, i je iajarindu atendu kami, gelah tutus ertoto, makeken wari-wari kami erpengharapen. Gerejandu pe enggo ngaturken kerinana. I bas saat teduh, i bas ibadah keluarga setiap berngi ilakoken kami, iaturken moderamen kami. Bahan e terus-menerus ilakoken kami. Ertoto syafaat e jadi kegeluhen kami, Bapa. Ajarindu kerina perpulungenndu. Pasu-pasu perpulungenndu, Bapa. Enggo banci ibengketi kami 10 wari GBKP ertoto. Ikataken kami bujur man bandu. Amin gia ilakoken kami secara online, la banci kami pulung, tapi la ngurangi ketedehen ate kami, Bapa. Pertoton-pertoton si enggo ipeseh kami kurang lebih 10 wari enda tek kami ibegiken Kam. Ku lebe enda pe kami tetap jadi pendoa-pendoa syafaat, jadi mesbah doa nandangi kerinana, Bapa. Tuhan Yesus enggo notoken kami, gelah kami ersada. Gelah kiniersadan kami jadi saksi man doni enda. Kami kalak si enggo itotoken, kami nggit ertoto jadi saksi man doni enda. Enda pertoton syafaat ras persembahen kami. Iendesken kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Seh kita ku bas perpadanenta man Dibata. Sialoi kari alu rende kita i bas Kitab Ende-enden 476. Tetaplah kam ertoto kerna dirindu, gelah tetap kam ersada ras Dibata i bas ndalani kegeluhenndu. Tuhan, begiken totoku enda, bengketi pusuhku. Tuhan, begiken totoku enda, begiken min Tuhan. Tuhan, begiken totoku enda, bengketi pusuhku. Tuhan, begiken totoku enda, begiken min Tuhan. Tetaplah kam ertoto syafaat kerna jabu, keluarga, perpulungen ras gereja, bage pe bangsa ras negara, gelah tetap ras mehuli mulihi kerinana. Tuhan, begiken totoku enda, bengketi pusuhku. Tuhan, begiken totoku enda, sibelasken pertoton Tuhan, ninta dageken ertoto ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu dingen tetaplah jadi pendoa syafaat. Aloken pasu-pasu Dibata jadi gegehta. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siangayo Dibata ersinal salibabondu, janah melias atena ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Salam kasih persaudaraan, Tuhan tetap si masu-masu kita. Tetaplah jadi pendoa syafaat, semangat man banta kerina.